Welcome to DJMTV. My people, I welcome una to this our channel. If this one na the first time una dey come across this our channel, abeg make una go subscribe, follow and share so that people go know wetin dey sup around the world o. This one no be dem say dem say. This one na see am for yourself, make you hear am for yourself o. Na here we dey bring ogbonge gist and ogbonge updates dey come. Make una subscribe, and if una don subscribe, no forget to turn on that notification bell so that all our news go dey enter your phone as if na text message o. We dey get plenty serere for this our news channel. Moving forward, on today news, my people, we wan talk about bag of cement now o. If you know say you dey build house, I raise hand for you, because this one no be easy matter o. Because cement now don go high level. E don even dey sell 6,000 for some place. E dey sell 5,700 for some place, and e dey sell 5,500 for some place. This cement matter don high so tey some organization, somebody don come say how dem go take beat this price down. One billionaire don come and talk say na we dey buy the cheapest cement for Nigeria o, but he come talk say he go make sure say cement actually come down. My people, make una watch this video to the end, make una hear wetin this man got to talk concerning cement matter. Price of cement in Nigeria is high at almost 5,000 naira per ton. So I appreciate where government is coming from. I can understand the frustration, you know, because of all the issues we're having in the country. Again, as I said during the meeting, the price of cement at 5,000 naira or just under 5,000 naira per bag in Nigeria is not really, you know, very high if you look at the rate of the US dollar today. To import cement into Nigeria, you know, today will be almost 5,000 naira per bag, because the cost of cement CIF, you know, to any of the ports in Nigeria will be in the region of about $100 a ton. And that is, you know, something that, you know, can be ascertained, you know. So at $100 per ton, you know, if you take even 800 naira to $1, you will be looking at 4,000 naira per bag. And then, of course, you have the port costs, you have the transportation from the port, you know, to wherever you are taking the cement to. So it's not that, you know, government actually wants to import cement. It's just that they are frustrated that the price of cement is high. And I understand that. So what I am going to do and what I told our shareholders is that we will engage with the government to support the government, because even though we know that the price of cement, you know, is high, but it cannot be cheaper if we import cement today. But what we want to do, because we have two lines that are coming on stream by the end of the year, the Obu Line 3 and Sokoto Line 5, which will give us a combined capacity of 6 million tons. And then by the time, you know, we have those two lines, we'll be having about 17 million tons per annum. So what we want to do is to support the government, sit down with, you know, the minister to see how we can bring down the price of cement once we have these two lines up and running by the end of the year. I'm happy to support the government. We are going to reduce the price of cement once these two lines are up and running. And I can assure you that we'll do everything, you know, to support the government and to support Nigerians. It is true that the price of cement is high now, and that is simply maybe because of the devaluation and all the issues that we're having in the country now. Hence the reason why we decided that we are going to support and bring down the price of cement. And this is a promise from myself. The price of cement, I don't know what it is in the market, but I know our price ex-factory is about 4,000 naira or 4,300 naira per bag. So the target is to reduce that substantially by the time we start, regardless of what other inputs, you know, costs are. So we will do that. I will engage the minister, and we are not doing that, you know, because we are worried or concerned that government will allow imports, because we know that imports will not be any cheaper. We are going to do that because we want to support the government and we want to support, you know, Nigeria and Nigerians. The reason why we want to wait until when we have the two lines that are going to come on stream by the end of the year is simply because we will have additional volumes, so that if we reduce the price, even if others have not agreed to reduce the price, the market will compel them to come down. Because if you do not have enough volumes and you reduce the price, the market may not take it. But if you have the volumes and you reduce their price with the huge volume that you have, price must come down. So even if others are not ready to support the government or to support, you know, the reduction of the price of cement, they will be compelled, because if they don't reduce, they will not be able to sell. That is why we want to wait until end of the year when these two new lines are on stream. And I will discuss with the minister and see how we can do that. Okay? DJM TV. DJM TV.